Abasayani go baburigo kubwaterana koboko elio ko enyora amabaga ayokena na serikali asukweganderia ukwana bali kyamangana chinga kichige karo na borokiwa ba Kisii National Polytechnic muliki butamba se wizara yoberania Steven Isaboke igo akwandra igoro yomurubili obwa serikali bwoko abasaye amakabeso gochakya obonchereria na nigo boiga tabno murubili yo nigo orachi koragwa gote nigo orachi kurugwa kwetera ase enchira yobene no bwasi kuna Daniel Lontiri agotomanya Okwana chinga kichigi karo ekyo kyabaletamu aborokigwa bagosomera chikosi na mono chemboko ase Kisii National Polytechnic abarai na bagambi kurwase county ya Kisii na kyalengete segeta basaye byemyaka meke kwerwanirira asa mabaga Mulike botambe ase wizara yemangana yoborenia Steven Isaboke nigatebire bune serikali ya Dr. William Ruto bono neche kwene kebuna abasaye balia bali no bumanyi abatabwate masakara gose chi certificate bayanyolire na kwerobelia ase bumanyi bwabo. The opportunity to irule ne president no ko enroll abana aba pata chete university sabatari university egere pastor program yeye ebintu bitatu. Number 1, no koba skill abandi bali bata train ti bandi bata mechanic abandi bata kwenda ibintu bya agriculture abandi bata kwenda ibintu binde egere ba basic training skill bebundise onye basic training yabanyora artisan igintu bere konyere. Number 2, abandi bali bakolire ibintu bagwate bara bayisa maboka bose bikoro byabo abandi bakonyora ruguse n'umugagacho muyasana abandi bala chimakanika bayasana bakujara korosiga chigali kabisa lakini hata certificate inero prior learning recognition egocha gukora ukwana chinga kicho boigo nigakwanire kirenga gie serikali gosire bikundi kurwasi chi ward chonse iga Kenya kubachi bese che makabeso na kubakonya kwegendereria egento na babori abantu baminto ebintu bya serikali bigocha ebintu bini byito muntu chabangaine ero kaigo tetebuoye ero karibia ukerende tena abantu bae na bana baenga mokole bintu bya serikali kuzine serikali yakoleta serikali y'abantu bonsi ne kuma nene bwenzi no manene bwenzi yons panto bonsi 100% iye kerege bine kigo cyo wiketo keire mune gento gito kina bekire mune gento kera bomu chino keres nka no kigire gento kere imino ekara Kenya ne yito asoko enekia obwene aso muroboriyo Isaboke nigane kebuna balia barachi gokonyeka mbali barachi kosi chamaboko usechi polytechnic na buna ebibao byonsi bya teachirwe eligo siria abongerelia chingaki cyo muroboriyo yo gente ketangani keringa abana aba wikabatwa batware babe myaka 18 paka 29 bitu batware kabana. Number 2, mbato kabato bare university koze ba university mbabate program already aba ba drop it out. Number 3, in screening questionnaire because even they online tari monto uchikoranga nge form njoli yako kwaje online error ekora ke screen weta mo lebo kwa chete ngento kyota gete biasaro tagete miake yore kere gento baka kwa enroll then even they be online be agenda into a database to get in a fair way. So the most transparent means you can enroll digitally na kwa through that screening kwa nyarabana ya confirm it at the end. Nkruboterega taseni kyaga tembe kurega se county ya Kisii literane nguruko Daniel Lontiri.